Tallinna Kalevi väravvaht Steven Raider. Hooaja esimesed võidupunktid on käes. Milline mäng, milline võit, millised sinu emotsioonid praegu on? Praegu väga super emotsioonid. Kaua oodatud 0-0. Esimesed nagu esimene võit. Väga super. Ma olen väga rõõmus. Esimene poolaeg oli selline üpris võrdne, võibolla isegi natukene tammekale, aga teisel poolaajal teie julgeks öelda, et tekitasite palju rohkem väravõimalusi. Üks õnnestus ära lüüa. Kuidas sa enam-vähem kokku võtaksid nii esimese kui teise poolaja? No esimene poolaeg oli küll ja raske, tammekal oli rohkem võimalusi, aga pärast esimese poole tegime riietusruumi väike nagu rääkisime oma vahel, panime puid alla ja tegime kõik teise poole. Mängu lõpus Danil Petrunin teise kollase sai ja siis oli tammekal päris ohtlikus kohas karistuslöök. Räägi, mis mõtted sul peas tol hetkel käisid, et jäite vähemusse vaja kuidagi vastu pidada? No ikka juhtub eksimused, aga õige otsus, et ma olin kindel, et ma püüan või tõrjun, olin endas kindel. Ja pärast seda oli sul veel päris palju tõrjeid, otsustavaid tõrjeid. Võib öelda, et sinu hooaja võib-olla äkki isegi karjääri parim mäng, kui need esimesel poolel mõned eksimused välja arvata? No pärast vaatane võin siis öelda, praegu raske öelda. Aga nüüd teie jaoks esimene ring on lõppenud, 4 punkti, mis sa selle esimese ringi kohta ütled, kas nende 4 punktiga võib rahule jääda? Ma arvan küll, jah, et esimesed mängid oli nagu raske, me ei teadnud, kes mis kuu taab, et jah, võib olla rahul, ma arvan küll. Olgu, aitäh sulle! Aitäh!